Dale. Boludo, pero hay que como primero que... Hola, piedra de la locura. Arriba. Ahí Una está tu verga. gata, boludo. ¿Con el tuyo, vaso? No, le di una verga. Ah, no, Mirá, pero guacho, guacho, mirá. ¡Ay, qué feo, boludo! Ahí la gorra de todo re preso, boludo. Porque estamos haciendo una fogata, amigo, no sé. No, soy calá. ¿Qué estamos robando? Se ve verde, boludo, el fuego. Vamos a calentarnos acá. Sí, el olor a humo que nos va a quedar, Yo me aparte estoy del humo de muriendo. Nacho. Yo pasé la dentro del fuego. Hay que ir para aquel lado, boludo. Correte más para el medio, gato, así no me pega el humo. Porque el humo va para allá por el viento. Los cornos estéticos, ¿ah? Nadie que en el medio está como muriendo un toque. No, hay que traer más cosas. ¡Oh, está muriendo! Sí, no, por ahí.